Oke, miner block. Aduh, sama juga miner block. Beli. Udah masuk. Aduh, jatuh dari atas, jatuh anak. Aduh, sekarat aku, sekarat. Cari kayu, di mana kayu ini? Ada kayu kah? Kayu kah ini? Kau adalah kayu kah? Oke. Aduh, bawahnya ada, di sebelahnya. Mana itu tadi? Nah, itu dia kayu. Kemana saja kau dari tadi? Oke, yang terakhir, satu lagi. Oke, ada apa di sana? Oh, enggak ada apa-apa. Wah, apakah ini desa temple versi dibuat orang? Sepertinya bukan. Aku bisa maling di sini. Apakah di sini ada chest? Mana chest? Butuh chest. Apakah di sini ada sesuatu? Tidak. Di sini tidak. Di sini tidak. Di sini ada kol. Oke lah, ambil saja. Di sini tidak. Tadi di sini ada nggak? Tidak, dan tidak. Oke. Di sini ada apa ini? Ada buat sesuatu dulu. Buat kayu batangan lah. Kok nggak bisa kayu batangan? Apakah lah? Itu sepertinya rumahannya. Mohon maaf. Sepertinya itu rumahannya. Dan tunggu. Kok kayuku hilang? Oh, kayuku di sini. Kok nggak bisa? Padahal ini sama-sama kayu loh. Ya sudahlah. Lah. Oh, ya sudahlah, aku cari kayu yang lain saja. Oh ya, masih nge-start. Oke, kayu seperti ini. Tapi ini bukan kayu. Oke, mungkin di situ ada. Di sini. Oh, aku baru sadar. Ini pasir, bukan kayu. Di sini kayu sepertinya langka. Di mana aku harus mendapatkan kayu? Ini pasir. Tipuan. Oh, itu dia. Kayu pertamaku. Hah? Kok kayak ada yang mukul? Ya sudahlah. Nggak tahu siapa. Kayu pertamaku, yeay. Oh, ini baru kayu. Itu dia kayu. Ternyata yang di situ pasir. Ada kayu. Oke. Mungkin sangat lama.
sangat lama. Aduh. Oke. Ada yang ngeri. Gede banget liatnya. Itu orang yang ada di situ. Tuh. Orang yang ada di situ, guys. Oke, udah segini aja lah. Cukup lah. Satu lagi lah. Satu lagi. Nomor 3. Aduh. Nice. Ambil dan ngebuat kayu batangan. Sudah membuat. Oke. Saja aku buat kapak. Ya udahlah, kapak saja. Oh, tidak. Aku buat ini. Buat ini dulu. Baru kapak. Udah. Aku pakai pancuran ini. Oke. Aku ambil batu ini. Oke. Batu. Ya udah cukup. Oke, untung aja di sini nggak ada monster. Jadinya aku ada yang bertarung. Aku hanya bisa melihatnya dari kejauhan dan aku takut melihatnya sangat. Kan dia jadi gala-gala duluan mungkin. Oke, numpang lewat. Aku cuma numpang lewat. Tolong jangan pukul aku. Oke, maaf sekali. Ada suara Blanco Paus. Bagus, sangat bagus. Udah. Aku maling rumah orang. Ada orang nggak ya? Halo, ada orang atau tidak? Oh ya, di sini tempatnya. Lupa tadi aku. Oh, ada sebuah obor. Aduh, live. Oke, sekarang akan kuungkapkan rahasia itu. Oh, sepertinya ini bukan rahasia. Ya, aku tertipu. Untung saja aku mempunyai tanah. Lompat. Oke. Aduh. Ini ada pasir. Oh, bukan pasir, tanah. Tunggu. Oke, udah. Dimana lagi aku harus menemukannya? Sepertinya bukan. Ya udah, nggak ada rahasia di sini. Tidak, ya sudahlah. Tidak ada batu sama sekali di sini. Ya sudah, akan kubuat sesuatu yang bisa membuat mata terpukau. Yaitu adalah akan Oke. Ambil stick. Ambil. Nah, habis itu gue buat ya udah. Gue buat sebuah
sebuah aduh, gimana nih? Nah, oke, sebuah nggak tahu ini apa. Dan sebuah ada ketutupan. Lah, kok jadi dua? Lah, kok ya sudah lah, ku buat kapak. Oke, dan ini jatuhkan. Aduh, bukan ini. Jatuhkan. Nggak tahu lah apa yang dijatuhkan. Oke. Nah, ini udah enggak. Ada. Oke. Ya ampun nih botak. Oke, ada. Kok? Nah. Oke, di situ ada obor. Aku colong dulu lah ya. Hah? Ya ampun, dia menjebakku. Air. Ya sudah, aku tidak punya kayu. Ya sudah, aku ambil dulu kayu. Untung saja aku mempunyai kapak. Jadi aku bisa menggali pohon. Left. Oke, sudah. Yay. Biasanya itulah teoriku agar bisa. Yaudah, aku main lagi. Tidak. Apa ya? Slack di backlog. Oh, jangan ada backlog. Fishing simulator. Pakai Earth Else. Tapi itu susah. Apa ya? Baby simulator kah? My restoran ya, restoran sangat bagus. My restoran udah update. Maaf guys kalau kayak ada batuk gitu karena aku lagi batuk. Dasar batuk. Oke, lagi. Sama juga yang terakhir. Oh. Oke, kenapa aku pakai shift? Sejak kapan aku pakai shift? Lah. Ya udah. Ada apa ini? Halo. Ya sudah, stand. Halo stand. Oh, tentang stand. Aku keingat Pelikan Dad. Ya sudahlah. Aku lupa karena udah lama banget. Lupa. Oke. Wow.
Oh, aku harus menyewa staff. Oh, ya sudah, itu kaki atau tempat ini. Tapi ini aku kemana lagi? Sam, halo Sam. Halo Sam. Ya sudah, teleport ke pertama. Ya sudah. Oke. Pusel harus lebih banyak. Harusnya. Nah, itu harusnya 2 lagi akan 2 lagi. Ini itu berarti 3.000 lah kalau bisa. 3.000. Ini cuma mustahil. Oke. Aku masak dulu. Aku jadi koki atau apa? Ya Allah. Udah. Kemana? Ini dia. Temannya kami. Dia langsung digituin sama bos kami. Sangat Evelyn Somelsi. Ya sudah. Aku nggak tahu. Ya sudah, aku masak. Padahal aku nggak tahu apa yang dimasak. Oke. Ada kenaikan? Sepertinya tidak. Dan banyak sekali yang tidak dikunjungi. Wow. Oke. Wow. Sangat wangi. Wah, ada cucian kotor. Aduh. Maaf. Oke, cucian kotor. Oh iya, jadi ini oke. Ada ini makanan. Oh, pengunjungnya ternyata yang di atas. Oke ini. Aduh. Oke. Aduh, maaf. Udah. Ini apa namanya? Dan dia ada yang makan. Aku tunggu dong. Sini. Cepet habis. Itu cuma 1 potong pizza saja. 1 potong pizza saja. Kamu banget. Aduh. Adalah aku turun dulu. Oke. Cucian piring dan yang harus dimasak dan ada sesuatu yang masih harus dimasak. Itu sudah ada tuh. Dan oke. Banyak sih yang di atas. Oke. Ini oke. Akan ku biarkan kalian saja. Oke. Ada saja. Aduh. Akan jalan-jalan. Oke, silakan. Sudah. Siap. Ada. Lihat. Customernya udah 400. Enggak. Tidak.
Tunggu, maaf. Tenang. Kan. Seperti yang ku bilang, kaktus harganya $80. Wah, kaktus berdiri dong loh. Oke, ordernya kok mahal sekali. Lalu ini 600 juga. Sebenarnya bagus sih. Aduh. Akhirnya sejuk juga dari jendela. Sejuk banget dari jendela. Aduh. What? Sell item. Ya. Aku ternyata punya satu. Ada raja itu. Ada raja Leeds. Leeds itu bagi yang nggak tahu, Leeds itu adalah kaya. Kaya mempunyai uang gitu deh. Ini 50 75. Ini banyak sih, ya ampun, 80.000 banyak banget. Ada 300, ini berapa? 200 dan ini apa? Ini apa? What? Ya ampun, pelan-pelan. Seperti ini banget. Ya ampun. Ya udahlah. Yang paling bagusnya menurutku yang hitam ini. Tapi 6.000 cuma satu. Udah. Sudah ini berapa? 500. Gak terasa. Uangnya udah ada 1.000. 1113. Ini apa ini? Oke, no. Di atas ada apa? Apakah ada sesuatu yang nggak usah deh. Ya udah, nggak usah. Oke, karena itu ku beli, ini kan masih ada satu, jadinya nggak usah dulu. Dan ini jangan pilihnya, jangan dulu kulihat tuh. Aduh, apa yang keperluannya? Coba kulihat dulu. Lihat dulu mana. Restoran. Ada apa saja? Ya ampun, gak bisa apa? Aduh. Oke, kekurangannya apa? Mungkin aku perlu ini ada udan tenang sertifikatnya dan kenaikan. Berarti ini oke. Terus kau datang enggak ini? Masih ramai banget. Ya paling masih ramai. Oke, sampai ini habis dulu ya. Selesai saja. Jadi nggak bakal selesai.
Oke, close. Yes. Oke. Gua udah semuanya. Oke. Siap pilingnya dan aku melewati meja. Oke. Ya sudah, mungkin ada sedikit uang yang tertinggal. Ini dia. Dan ada piring yang kotor. Oke, ada lagi. Oh, ternyata tinggal ini. Ini sudahlah. Kedua ada nggak ya? Oh, kedua nggak ada. Oke. Yang lantai 3 24.000 itu gitu. Oke, kedekal lah. Oke. Nah, nanti gimana nih? Gimana nih caranya? Aku lupa gimana caranya ini. Nggak mungkin kan di delete. Apakah di delete? Oh iya, ternyata di delete. Oh, oke. Aku pindahin semuanya di sini. Oke. Nah. Oh. Kenapa tidak bisa ditaruh? Taruh. Oh iya, taruh itu. Ya. Taruh. Ya sudah lah. Ya sudah. Mungkin bakalan lanjutin part 2-nya, tapi ya sudah lah. Oke, silahkan like, comment, dan subscribe dan share ke teman-teman kalian. Semoga channel ini sampai 1000 subscriber. Bye bye.